Gurah Max Herbal Pereda Batuk El Medina Original BPOM, membantu meredakan batuk dan melegakan pernafasan. Kapsul gurah adalah membersihkan dan mengeluarkan lendir yang kotor, beracun, dan mengandung berbagai kuman penyakit dalam tubuh. Gurah dengan kapsul dengan cara minum ramuan khusus yang sudah dikemas dalam bentuk kapsul. Kapsul gurah ini terbuat dari daun serigunggu dan akar pelarut lendir. Komposisi tiap kapsul mengandung Andrographidus paniculata herba 100 mg, Zingiber officinale rhizoma 100 mg, Clerodendron ceratum folium 50 mg, Abrus precatoris folium 100 mg, Kaempferia galanga rhizoma 100 mg, Nigella sativa. Semen 100 mg, Mentha arvensis herba 50 mg. Khasiat: membantu meredakan batuk dan melegakan pernafasan, membantu meredakan flu, pilek dan asma, membantu menjadikan suara merdu dan nyaring, baik untuk penyanyi, Korea dan ahli pidato. Aturan pakai 3 kali sehari 2 kapsul sekali telan, pagi setelah sarapan, siang setelah makan siang dan malam sebelum tidur. POM TR 203370651 ISI 60 kapsul diproduksi oleh CV Hanif Herbal Yogyakarta, Indonesia. Untuk informasi lebih lanjut, silakan kontak via WA ke 085712295169. Perhatian, semua produk yang kami jual ini kami jamin original. Cara pemesanan: call, SMS, WA di HP 085712295169. Ketik pesan tanda pagar Gurah Max Herbal, tanda pagar jumlah, tanda pagar nama, tanda pagar alamat lengkap. Disclaimer: setiap orang akan mendapatkan hasil yang berbeda-beda tergantung pada kondisi tubuhnya masing-masing. Jika Anda memakai dosis sesuai yang kami anjurkan, Anda akan merasakan khasiatnya secara maksimal.